Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times madzulo wano ndine Brian Banda kukulandirani mprogramu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramu wa ndi Rainbow Pens. Mlendo wanga mprogramu hii madzulo wano ndi Wolemekezeka Bambo Emmanuel Chambulanyina Jere amene ndi Phungu Nyumba ya Malamulo wa Mzimba South. Ndi kulandireni Bambo Jere mwatilemekeza kwambiri nditakulandirani kuchokera ku Mzimba. Siko kwambiri Brian. Zina lonse ndi Emmanuel Jere Chambulanyina. Kuli Chambulanyina ndi wa kumapeto? Chambulanyina ndi wa kumapeto ndisali. Koma anthu akumalika pakati to. Polika mtakulika pali ponse komano ali maklabu ino kalika komaliza. Emmanuel Jere Chambulanyina. Chambulanyina ndi uli without a mother. Akutero Banda make. Ndino mulibe amayi? Ine ndibe amayi kumadzina amene nalila gogo. Pandali munthu kamalo wa pa ground. Yeah. Zimafunika ukhale ndi unique name. Komanso kamona pa ballot. So ungangopita ngati Brian Banda. Pakhale kadzina kena ngati. Njaikwe. Amene bo. Ine ndi Chambulanyina. Mondi trade name. What would? Amukangofika gender ichi. Ngoti Chambulanyina makauti yourself. Yes. Kunyumba ndikumene. Ndikumene tikadutsa pa gender. Ngati mwafika gender yakuzala ngati mufuna Chambulanyina ali apo. Nyumba ilipo mpacha? Pa gender paja pali office. Okay. Consultation office. Kwatu timalowera msewa idinge. Okay. Timenda about 19 kilometers timafika pena pake timati pa Bangalala. That's my place. That's where I stay. Osati kulilongwe? Aye. 5 years you say makamu? 6 years you say. Bakala nthawi yoti tipite kulilongwe ndimapita kulilongwe nthawi ya parliament. Yakala nthawi yoti kuti tsopano ngati meti panopa sindikhala kulilongwe. Moti panopa ndachoka kumudzi. Santhu akula mathawa kumudzi kupempha wanthu. Anthu akakuzolowera kuti umakhala konko samakupempha. Koma ukawathawa ukadzabwera. Ende uzadziwaso ndi zonani. Ukawathawa ndi mkubwera tsopano. Amene popo amatiwapezeka nayo di. I'm hearing kuti MP omunamba 2019. Yes, Brian munthu ne sindinochuka mu bwanji koma ndi munthu okondeka ndi anthu kumudzi. Sinali wochuka mu bwanji. Mwina panopa ndikuchukako chifukwa zochitika Mphulupulu mwayambazi. Sibuzipolopolo. Mphulupulu mwayambazi. Azipulupulu. Actually my friends were telling me kuti akuti akhala MP akuluwa 2019. Koma ineyo kulimva koyamba dzina. Yes. Ndi chaka chino. Yes, munthu zimafunika kuti ukamalowa pa ntchito uphunzire kaye. Mina nzako akupangira. Uone kaye 5 years imene inali yoti tione timakhala pa ground kuthandizana ndi anthu ngoona kuti mpali amene apanga motani. Sizifunika kuti pompo. Hayi, umafuna take your time. And I was taking my time. Koma mukadza kuti mbweranso. Mene ndimachitira apo. Mukana kaunthaye campaign iyi kunzima mupanga survey ulo amene amapanga survey Mzimba. The first MP amene amadziwira kuti uyu MP uyu abwera. It was me. Yes. MP ulo survey iliyonse mutapita mu chipani chilichonse kuti mukafunse kuti kunzimba boma kwa Mberwa. MP amene munapanga survey kuti abwera mosakayikiranso. It was me Chambulanyina. Matanga Chambulanyina. Club ndi anthu. Yes. MP wabwino amatani. MP wabwino ndamene choyamba amafunika kuti MP uchakhale ukhala bwino ndi anthu mendani nlambo. Okay. Chachiwiri MP azipezeka. Chachitatu MP aziba dandaulo la anthu pofunika kupita nalo apite nalo. Abwerereso kwa anthu nkauzo zichamunanduza zichi zatere ndipo zitere. Amene amakhala MP wabwino. Komanso kwa ukulu kumafikira anthu mathandiza pamene mwina afoka athandize ngati uli nazo pamene ukhala MP wabwino. Ndezima anzanu zimavuta pati. Zimavuta magawo ambiri. Penanso nkhaniso ina imakhayo mwayi yakayendesedwe kachuma cha CDF. Mwina anthu kuluza trust MP uyu saoneka. Mene tamvotera anapita kulilongwe sakuoneka. Zimene zicha zimapanga affect maliza tsako
komaliza. Briefly musanayambe ndale mapanga chani munthu ndisanayambe ndale ndimagwira ntchito ku kampani imene imabwerekesa ngongole ya Blue Financial Services. Ndagwira kumene kuchako almost 10 years. Then it was 2017. That's when I went to India. Napanga resign. Ukapanga India. Okay. Himachal Pradesh. Makapanga masters yanga. Okay. Takachoka kumene kuchako in January 2019. Imene sipanapita kumudzi. Naona kuti kodi ntchito ndithakuipeza kuti Malawi kuno ya masters. Ndipeza koma ndikangane kumudzi. Okay. Then napita kumudzi. Kangana ntchito mulungu anayikapo dzanja May 2019 nasankhidwa ngati member of parliament wa independent kwa Mzimba South. Why independent? Okay. Nditatero ndinatumikira anthu 2019 mpaka na 2025 imene ndinayimaso ndikuwinaso fake mkundona pano lero. Mwachita chani ku constituency? Pali zinthu ziwiri. Chinthu choyamba chimene ine ndimaona anthu kuti atawandipasa sodanga lina, choyamba zitukuko kayendetsedwe ka ndalama za constituency development fund. Ndalama zimene zimabwera pa console koma zimafunika kuti anthu aja akhalepo ndi danga, akhale ndi say pa ndalama zimenezi. Kumudzi kwathu chimene timapanga ngati mbanopa January timakhala pasi ndi ma VDC ndi ma ADC. Kwathu timakumana every Tuesday ya mwezi. Timakumana kukambirana kuti titawupanga bwanji ndalama izi mchaka chino. Timayika ndondomeko kuti tipange ma project awa. Ife ntchito yathu ndi kansala wanga inaliyo yongolondoloza kuti atsogole mwanena izi. Kansala afira fomu apita nayo kwa DC apanga zonse zoyenera, abweresa contractor background kuti timpange follow up, tikampanga follow up zateka titandisaso ADC yomwe ija tiye chinthu chateka tikatsegulire anthu atsegulire. So zimenezi zimawapatsa attention. Komanso chaka chikatha timabweranso kwa ADC unguja tafosa zathu kwa DC tituluseni report ya ndalama za CDF amalitulutsira ndikukakambirana ndi ADC kuti ADC chaka chino tinapanga ma projects awa ndipo akuti makobidi ake amene apangidwa spend ndi awa. Chaka chino tiyende bwanji anthu amakhala ndi say kuti apa chaka chino tiyende chakuti monga ngati mmene ndinena panopa zimene zikuchitika mu constituency yanga panopa ngakhale CDF anayiletsa ndi zimene tinakambirana kale mu 2025 January. Zimene zikuchitika panopa. Chachiwiri munthu anthu akafedwa, anthu akavutika, akadwala ndi mawafikira ndizochepa zimene mapeza. Chimene chiso nachonso chandipitsa patsogolo. Mabokosi? Mabokosi. Mabokosi ayi. Ukula mabokosi? Mwenye singula mabokosi. Na anthu amandidziwa ndi transportation system. Ndimathandiza kwambiri transport. Transport ndi ndimathandizadi. Fine makulupita kuti munthu akadwala. Pamene ndiko kumuthandiza achire. Amene akangoti wachira sasa kusiya. Nzona Koma akamwalira kuti sitipanga celebrate. Munthu akamwalira sitipanga celebrate. Komabe timathandizabe amene atsalaje. Sikuti timathandiza uja omwalira uja. Timathandiza amene arani atsalaje ndi mayendedwe. Ndi mavuto anje amene muli nawo mpaka pano ku Mzimba South? Mavuto amene takunena kuti nawo makamaka chifukwa cha mvula imene yabwera pompano. Inali mvula ya kwambiri kubwerabe imene kunenera panopa misewu yaduka ino chokuyembangweni ukafika kuja kumchaka chakeni. Kumchaka chakeni? Mchaka chakeni. Kuli malo otchedwa mchaka chakeni? Kodi kwathu kuma Ndo zimene tudabwazo? Mchaka chakeni, mbangweni, dundu. Anabwera bwanji maiwo? Maiwo ndangoni ka. Chabwino ndi dziko la Angoni. Ndi dziko tu. Ndamva kuti ndi dziko ndi dziko iyo. Akuti ndi malo osati masana? Ndi dziko. Kuti mkachoka pa agenda kuti mumalizane Mzimba. It's 100 to 120 kilometers. No. Yes. Kuti muchoke pa agenda kuti mukathane ndi Mzimba. It's almost 150 kilometers. You're within the district. Nimambo ndi dziko ndi. So chachikulu kwambiri chikuti futa ndi zomwezo mabloko aweuka komanso misewu yaonongeka yofunika tipange grading. Manyumba aphunzitsi ena mudzi wa community kamamanga simamanga with high quality ofunika kuti tagwire amene ndi mavuto amene akutisowetsa mtendere komanso chachikulu kwambiri
panopa anthu akudandaula fertilizer. Okay. Nanga sana alonjezedwa kuti alandirako ochipirapo wa 10,000. Sawa sanafiki wa 10,000. Wafika pakali panopa constituency yanga ili pa 25%. Okay. Redemption rate. Okay. Koma Mzimba yonse Mzimba South ili pa 17%. 17. Yes, kunisonyeza kuti out of 100 Yeah. anthu amene apeza mwayi wogula fertilizer ndi 17 okha. Koma kachimanga kafika kale kuti atakuyika chani, atakuyika fertilizer wachiwiri. So imene ndi imene ukamayenda upita mmaliro daily anthu akukufunsa kuti zimene ziyenda motani. Kwa mamwayi dzulo ndinapitako ku revolving, nitapitako anandilonjeza kuti yayi kwanu tipitisa ku matrack, ndaona kuti matrack akupitisadi ma constituency anga. Okay. I'm sure kuti by the end of this week or this month I'm sure kuti ka redemption rate kakhala katapanga Chimanga chakula kale. chimanga chakula kale. Okay. Atumene kwa amalima nimeona ngati amalima fodya. Kodi Mzimba ndi imene majesa dziko lino. Nimeona ngati fodya. Fodya yes, koma fodya chimanga ndi chimene chimalimidwa kwambiri ku Mzimba. Okay. That's why mzapeza kuti always ma storage aku Mzimba amakhala wodzaza. Yeah. Ndithu. Muna chuka ndi Amendment Bill. CDF Amendment Bill of 2025. Tati fotokozera bill imeneyi muli chani? Mwina sitikukumbetsani. I want you to take your time. Yes. To explain to our viewers. Yes. Kodi bill imeneyi muna chani? Poyamba tinene kuti Constituency Development Fund the fund imene inakhazikitsidwa mu 2006 ndi ma members of parliament. Ataona kuti madera awo zimene nazi kuti misewu yaduka tima projects ting'ono. Nthawi imeneyo kunali masafu imene imathandiza imapanga ma projects akuluakulu ma bridge chani. Kwa members anaona kuti koyenera kuti pakhale ka fund kakang'ono kuti kazithandizira zimene zatigwera mu constituency yamo. Ndipena anakhazikitsa Constituency Development Fund. Yakhala ikuyenda kuchoka 2006 pakana mu April chaka chatha ya 2025 imene anzathu akumaga anazapita ku court ona kuti tikuona ngati kuti MP kuti azipangaso chitukuko pa ground ndi ndalama za CDF sizikugwirizana. Ndipo akoti analamuladi kuti ma guidelines amene akugwiritsidwa ntchito ndi ma members of parliament sakugwirizana ndi ntchito yawo imene ili mu constitution. Ndiye atalamula chonchija mwamwayi tasankhidwanso kulingana ndi ineyo ngati Chambulanyina imene ndayendera ndi anthu muzaka 5 6 andipanga trust ndi mmene ndimayendetsera ndi mmene ndimatsogolera anthu pa nkhani ya chitukuko. Naonabe koyenera kuti titha kubwera ndi amendment for constitution ikubasaso mphamvu zimenezi ngati member of parliament kuti titha kubwera ngati private members bill yoti ifotokozere kuti kodi choyamba kuyika mu CDF mu constitution mwathu. Chachiwiri kodi CDF imene Constituency Development Fund ntchito yake ndiyotani. Chachitatu kuti amene aziyang'anira ongoyang'anira ni ndani. Chanambala 4 kuti ma issues okhuza ndi accountability, transparency, community involvement, community participation aziyenda motani. So bill imene inapita ku parliament ili magawo 4. Ndipo pa magawo amenewa ambiri amapezeseka. Ako magawo la nambala 3 limene likupangazo nena kuti MP azakhala ndi gawo lonena kuti AVDC akakapirana pa ADC level akapirane ndi akansala ndi MP azitha kunena kuna kuti zitukuko zimene mwapanga apa 100 izizi tiye tiyambirire ichi chipatala ngati mwini dera tiye tiyambirire chipatalachi. Akatero auza kansala pita no console fomu yafiridwa. DC apange zothekera, DC akapeze contractor ngati chofunika contractor, agule materials ngati chofuna kugula materials. Mana Brian zinaoneka ngati kuti
anthu sanadipesese ndipo pakati pano until now sanadipesesebe kuti MP makamaka akufuna chani. Kwakukulu nkhani iyi ndikuona ngati kuti yabwera kwambiri ikulimbana kwambiri ndi manifesto imene inabwera ndi TPP kuti kubwera ndalama 5 billion imene izipita kwa constituency iliyonse. Koma amendment sikukhudzana ndi bill ya ndi ndalama 5 billion. Amendment ikukhudzana ndi court judgment imene abwera kuti ntchito za MP zimene zikuchitika umumu zikusemphana ndi zimene zikuchitika pa ground. Pa ntchito za MP according to constitution, legislation, kumanga malamulo, komanso kupanga oversight, komanso kuyimira anthu. So tinaonabe kuti gawo loyimira anthu tilibweretse mu constitution ikhale clear kuti atha kwayimira anthu magawo ati. Kodi ku parliament kokha kapena so constituency anthu atha kwayimira. Court linanena kuti hands off my MP, hands off CDF. Yes. Ndi chikuvuta ndi chani? Palibe chikuvuta. Inde mwapita ku parliament kukanena kuti ifeyo atikaniza tingokonza malamulo. Ngatana anakaniza ngati. Yananena kuti hands off. Anena kuti hands off. Yes. Akhoti ndipo akhoti anagwira ntchito yawo yakuti otamandika. Ife ngati okonza malamulo tinaona kuti koyenera kuti chinthu chimene chilowe mu constitution. Ndipo ndi ntchito yathu yokonza malamulo. Moti akhoti anachita ntchito yabwino kwambiri. Moti sitimapanga blame. Akhoti akanena ife okonza malamulo. That's why panabaka manimba ku separation of powers. Chigamulo cha court MP asapezeke pa nkhani ya CDF. Exact. Ndenu mupita kuti akhoti sangati tero. Iya ngati ndicho sangati tero. Mukangula choncho. Ayi ndimene kuzimvetsera ifeyo. Ndimene kuzimvetsera ifeyo. Ayi. Akhoti samatero. Akulu akuti tisakhale so pa CDF. Tentipita ku malamulo. Tikathane nawo. Iya ndiye mulakwisa anthu nayo blind. That's how if ndimene kuzimvetsera kumudzi kuno kuzimvetsera choncho. Kodi tikapereka chigamulo limakhala kuti laonapo kuti gawo ilili sikuyenda kuti mmene kokuyenda choncho likusemphana ndi constitution. Ndiye ku parliament mufuna yani. Tamverani. Yeah. Akhoti anena kuti CDF guideline iyi ikusempana ndi constitution. Alekeza pati MP mene constitution yathu ilili MP asagwire pamenepo. Asagwire. Yes. MP asagwire. Aya. Now coming to ntchito yathu ya representation. Kodi MP amamimira pati pa CDF ayilokuyibira. Ndi ife naona kuti pali gap tikonze. Ngati okonza malamulo titukonza. Ndiye bwanji osachita apiro because the best way would have been ngati simugwirizana nazo. Situkugwirizana nazo. Kugwirizana ndi court judgment ugwirizana nayo. Situnena kuti situkugwirizana nazo. Simugwirizana. Simugwirizana. Chifukwa mukanakhala kuti mugwirizana nazo. Mukanena kuti timvere mmene mkhotira nene. Koma inu mwanena kuti akhoti sangatitere. Tiyeni tikasinthe malamulo. Brian mene wonde mukulakwisa. Musocheretsa anthu ambiri. Kwambiri. Akhoti anati chani? Akhoti anati MP anapereka chigamulo. MP CDF isankhudze. Brian pamene mukusokonekera anthu ambiri. Akhoti akupanga interpret ntchito yawo ndio fotokozera malamulo. Afotokozera kuti lamulo ilili ndi constitution yathu sizikugwirizana. Ife okonza malamulo akhoti atana nazo pamene pajapo osagwiraso famina aja zawo zata. Ife okonza malamulo taona kuti pali gapodi zimene anakhoti nzoona. Tiye ndife tikonze constitution yathu kuti zimene zikuchitika pa ground zikagwirizana. Tabweretsereka amendment. Osati kwabweretsera iwowo yayi. Situkubweretsera khoti. Situkubweretsera khoti. Mubweretsera nda? Tukubweretsera kuti ndikhale lamulo la ifeyo amalamu. Kuti mudzikakhalabe pa CDF. Sikuti tikukhala pa CDF. Tikuyang'anira. Situkugwira ndalama zizonse pa CDF. Koma khoti akunena kuti musayang'anire. Iyayi. Akhoti akunena kuti sisakukuza. Akhoti akunena kuti. Ndiye mubwera so mbuyo. Sindubwera mbuyo. Akhoti akunena ndikulongosolelani. Akhoti akunena kuti musayang'anire. Inde. Ndiye mukunena kuti atenta taponyereka amendment. Taponyereka amendment. Sindikuponyera khoti ya. Blani mpesesa. Pamene ndi mukusokoneza amalawa ambiri. Chabwino. Pakana amalawa ati machato nafe. Mala makaino ajambulanyina. Inde ati machato. Over to you, sir. Court ndikunena kuti munthu walipanga move court maga. Kodi izi zoyenera kuti zikhala chonchi mba kodi ndi malamulo athu. Akhoti afotokozera kuti
MP chifoti ku constitution mukunena za separation of powers komanso ntchito zawo ndi izi ma guidelines awo sakulongosola bwinobwino izi zikusembana ndi constitution mwayiona kapo yabwera kwa ife mmene sonali straight si 50+1 50+1 akhoda nena kuti wide majority means 50+1 akhoda nangotero koma ife mu constitution no akhoda apeza gap tentilikonzi nakonzati kuti mu 50+1 ndipo tinayika ndondomeko kuti 50+1 ngati president sapeza 50+1 chizichitika njani nayika ndondomeko seja kukhala moti zili mu constitution mwati iziziso akhoda apeza gapo kuti MP ndi ma guidelines ndi ntchito zake zimene zili mu constitution sizikugwirizana. That is a gap, and who is going to fill it? Lawmakers. And who are the lawmakers? Is us, unfortunately. ndiye amendment ndiyo mufuna kuti ita kuti musakakhale nawonso ku CDF. Amendment iyo silukhala nawo ku CDF. Ndikana kuti silukhala nawo CDF mind imene muli nayo iniyo ndionena kuti MP ndi amene azikatenga quotation, MP ndi amene azikamanga bridge. Ayi chimene akufuna MP nchakuti zonse VDC akhale pansi. Ya VDC tikufuna village development tikufuna chituko izi. IDC kukhala pansi. Iwenso ndi council ako MP kukhala nawo pansi pamene paja. Okay. Zituko zimene zachitika zichitike kunoko ndi izi. MP. Iweyo ngati MP ukhale ndi danga kuti okay akuluakulu nzoonadi. Zonsezi zikufunika zitachitika. Koma bwanji tenti yambire chipatala. Tenti yambire school block iyi. Tenti yambire nsewu waduka mmene zili panopa msewu wayi chaka chakeni atiye mzikuola sangapite ku nyumba kwawo sangapite ku training kwemba ngweni. Tenti yambire chiti yambire ichi. Akansa tengani form mupita nayo kwa DC. Akapita nayo kwa DC apange procurement. Apange zimene mwatani mwagwirizana pa village. Zimene MP akufuna. MP sakufuna kuti apiteso kwa DC. MP angofuna kuti akhale nawo gawo lopanga nawo decisions mu asakhale ndi gawo chifukwa wachita kale pass bill wachita kale pass ndalama ku parliament mwafika pa ujeni yabwino kwambiri kokosoleni MP wachita pass ntchito yake budget ku parliament asabwerenso uku lifari asewere nawonso mpira mukuyankhula chiwa chabwino ndikuphunzitseni tikapanga appropriate ndalama ku parliament kuja munthu amene amayang'anira ndalama mu chizungu amanena kuti controlling officer ndipo munthu amene ujayo in this case is the district commissioner. MP sakulimbana ndi district commissioner in terms of management of funds. For DC uja ndi amene akulongosola ndi amene akhale accountable even ku parliament akafika iso ndiyeyo kwalongosola kuti ndalama zimene zapa DC pakebeza kuda ntchito bwanji. MP sakutenga nawo gawo pa nkhani ya ndalama for wapangala appropriate ndipo munthu amene ali accountable ndi DC or the controlling officer of a specific department or ministry. Ndiye mufuna chani? Tufuna control over the development project. Control yotani? Control mapanga. No, control mapanga kale. Abulani kodi maumisa moto. Control. Because you are being greedy. No. You are being greedy. Okay. Ngati aphungu nyumba ya Malamulo. Mukuoneka kuti muli ndi jera. For lack of a better word. Tabwera ni straight pa nkhani imene makambani. Tabanga appropriate bill, not really. Yes. Tabanga appropriate ndalama. Yes. Zikupita ku ministry A. Yeah. Munthu amene akupanga champion ministry A in this case is the district commissioner. Yes. MP chimene akufuna kumudzi kwawoko pa constituency pawoko ndalama zabwera pamene pajapo akukambirana zitukuko za kumudzi kwawo. Yeah. Ndiye mukufuna kuti MP asachiziwe chiziko chimene chikuchitika chimene mukufuna ina bani. Court nanena kuti. Iya. Kuza court takwizana kale. Sina sitikabwerera. Court inuyo ntchito yanu. Zo court takwizana kale bani. Sizisuntha. Ntchito yanu yathera ku parliament. Malingana ndi malamulo. Mwachita pass budget. Simungabwerenso ku constituency ndalama zimene mwachita pass kuti tuone kuti zikuyenda bwanji. Mwaonaso constitution yomweyo kuti basa mandate ya oversight over government expenditure. Do you want that oversight? You want it to be done at Capitol Hill?
No, but what is because pen a bargain, you are feeding the people wrongly. Okay. We have got legislation. Yeah. We have got oversight over government expenditures. We have got representation. Timaimira antu pa constituency level, timaimira antu ku parliament, timaimira antu pena pali post. Olopende kuyankula pano ndikuimira. Yeah. Izizi nzofuna zitochitika pa constituency level. Yeah. Why should we not do it at the chavuta atu apa ndi 5 billion. 5 billion. Chimene chavuta. Mumati mukaiona 5 billion aphungu nyumba ya Malamulo. Kuti imene tisasunse nawo tisaje nawo imene. Kodi ndikufuse Brian. Ndimafuna kuti muvomere. I think the friend. Okay, ndifuna kuti muvomere. Ndemo ndikamiza. Yeah, muvomere. Yeah. Because for us to move. Pafunika kuti muvomere. Oh, then do program yito. You are not being sincere. No, we are sincere. Nkhani yavuta aphungu nyumba ya Malamulo. Ndikuze. Yeah, nimafuna kuti pamene papa tichite clear. Okay. Nkhani yavuta ndi 5 billion. Mumati mukaiona kuti 5 billion iyi makhansala njanje nayo 5 billion. Okay. Brian, utandauza kuti 5 billion dzulo nimaonera message yake imene inabwera ya news yake. Imanena kuti community development fund. Mutandauza kuti atati MP amsire 200 million imene imaperekedwa chaka ndi chaka ndikupanga rename the 5 billion to community development fund. Do you think the MP atakhala so ndichidwe? How you play? No. Because sometimes antu mwaipanga connect 5 billion versus the amendment bill. Nkhani ndi 5 billion. No. Nkhani ndi 5 billion. We are talking of the constituency development fund that was created solely to target a constituency. And who is the manager of the constituency? Is the member of parliament. If today the government, akotana kuti za CDF zisakukhudzeni pali conflict of interest inochito yanu zikathera ku parliament. Chifake tanena kuti pongoza lamulo tazichonse zimene za conflict of interest through the amendment. Amendment ndimene yala kuikayi. Sinikakamiza amendment ndimene yala kuikayi. Up to the extent a president Mutharika, up to the point yota president Mutharika anena kuti ine tsinsaina idzi. Ndimafuna ndiyamikire. A president. Kunena kuti ataiona bill imeneyi yapanga pasi ndi 199 votes in parliament. President itapita kwa president abwera ndi feedback apereka directive kwa Minister of Justice ndi Minister of Finance. Bwana bill imeneyi yakanakhala kuti ndi Nyumba Brian. Kwanayesa kuti kuitanisa atola nkhani bwerani. Tetu zapanga reject amendment bill koma bwana Professor Arthur Peter Mutharika Mulungu azimudalitsa. Shoti iyeyo waiona bill which that one is a professor of law. Waiona amendment which waona zimene zili mkati moja ndikupereka direct kuti Minister of Finance ta Minister of Justice tayang'ana magawo awo kuti ndrama izizi zimene zikupita kwa anthu accountability yake zikakhala yotani. Plan mafuna nithokoze mwapadadera zimene president apanga ndipo anthu asaone ngati kuti Chambulanyina akususa ndi vision ya Peter Mutharika kapena akususa ndi vision imene DPP ikupanga. Fa ena akuona ngati kuti Chambulanyina ndi kuti watumidwa ndi opposition. Ayi. Mafuna ndiyamikire the feedback that the president has given. Kangade inu ya blind. Inendetani. Ino si mandizumula. Ndimawuzumula. Mnandizumula. Baba wati kale. Mnandizumula msango ndidziwa. Mnandizumula. Ngadana kuti uyoyo. Bwerani. Tukukana lero chibiri ichichi. Koma the president has not done that. He has looked at the bill and come up with a recommendation. Can you do this and that? Iniwe mkanangu nata uyu Chambulanyina situmoziwa. Zona bill ya Constitution amendment ikabwera ndi private member. Koma president has taken something from it and given the point that I'm trying to make ndiona kuti a president akukanirani. You can play the way you want it. Koma president akukanirani akusambirana manja kuti ine ize ayi. Kugwirizana ndi zimene takhati kunena kuti you are not being sincere aphungunu. Izo zitobana nanuso muwonjezera zanu.
Asainira sana sainira. Modi mugonzi. Asainira sana sainira. Ablani. No. Ablani. A president asainira bill hii sana sainira. Maziwa kuti Malamulo, a private member, has never done an amendment into this constitution. Ukudzira mandira. Sikuzikuzira mbaye koma kuyaphula chilungamo. Ya nifoso langa lakuti. Ndifuna ndikutengeni bwino bwino. Zimene mukupangazo zikuoneka kuti anthu sagwirira nazo including the president amene ana kuti ine silisaina. President did more feedback bwana. Did you read the tone from the commission? No. It's not about the question is not about the tone. No. The question is not about the question. Kufusa lakuti a president asainira zimene mapangana ku parliament izo kapenayi. A president abulandi directive. No. Zimene 199 MPs. Yes. Zimene munakambira nazo. Yes. Kupirizana. Nkuzitumiza ku State House. Yes. A president asaina sana saina. A president have come up with a directive and he has given. You can do better, honorable. No. You can do better. That's the best thing. Funson Lord asaina sana saina. He has come up with a directive. Kuti funson simumveka? Funson let's trade kumana nane sansa laso just trade. Oho. Sana saine. Zimene zikuonesa kuti aona kunena kuti there is a problem. That's why they have come up with a directive. Panganichi. Igana khala kuti is total rejection akana kuti cancelled. Osana chili chose. Igana khala kuti bill iyi is totally rejected brand. Si mafunika so libeleso ndi instruction ili yose. Koma mudzimva nokha zimene mwankhola. And 100%. Mudzimva zimene 100%. Kutija? Zimene muvera inyo. Kutija? Unena kuti bill imene inapita kwa president. Inabwera ndi directive. Bill ikakhala kuti aikana sima kuyenera kuti ibwere directive iliyonse kana kupangidwa council yatira pati. Yes. Semene kupasa sonchito munthu inaliyense. Samene kupasa sonchito. For ikakhala nkhani ya ndalama ndiye mmagwirizana nonse ku parliament. Wa opposition ikakhala nkhani ya ndalama. Inu mugeza kuti mgwirizano umene ukutanthauza ife tiwerenge bwanji mgwirizano umene 199 nonse. Imene ndi accession. Accession yetu ndwanje. Accession yoti myth. Myth yoti chizolo wali munthu unachikhazikisa kuti munagwirizana. Simunagwirizana. Pankani yanji. Nkhani ya ndalama. Nkhani ya ndalama yakiti. Iya ku parliament iyi. Yiti ya 5 billion iyi. Musianise ziwiri. Okay, nkhani ya 5 billion. Nkhani ya amendment. Nkhani ya 5 billion. Okay, I will change my question. Yeah, change your question. To nkhani ya 5 billion is not yet here. It's not yet there. It's not yet in the budget. Abibwera budget akibwera. Koma mukuchalira. Koma topanoda. You're warming up. You're warming up to 5 billion. Nkhani you say they are 5 billion. Nkhani you say they are 5 billion. No, blind. Nkhani ndi amendment ya constitution. Okay. Based on court ruling made nabwe. Tichite break pang'ono. Thank you so much. Tibweraso ndi posa chera. Ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive. Madzulo ano ndili ndi Emmanuel Jere Chambulanyina kuchokera ku Mzimba South. Akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints team votenga wao. Tikabwerera we'll continue my conversation tonight with the Honorable Jere. Mukuonera program ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times ndi Bambo Jere Chambulanyina kuchokera ku Mzimba South. Paka dakhala kuti, and I want you to be sincere with me, honorable member. Yes. Paka dakhala kuti boma la DPP silidabwere ndi nkhani ya 5 billion. Amendment bill mukanabwera nayo parliament. Ndi neneso ndipo ndena mwazo onani. Court ruling has come May 2025. Parliament tatseka mu April 2025. Court ruling ikanaka kuti yabwera before closure of the parliament. Amendment bill ikanabwera. Nkhani ya 5 billion yabwera mu August 2025 tikupita kwa kavota. Ndikuyanda ni chonjo apply.
muchilungamo changa chonse. Okay. Ndawamva ma MP ena akunena kuti ndalama zambiri sitingangwasira makhansala adzatipweteka. Hayi ngulakwa Brian MP pewe kasunga endetse chitukuko kansala akufunika, kansala nasangidwa ndi anthu, ma ADC Area Development Committee akufunika, ma Village Development Committee akufunika, siya munthu mmodzi ngulakwa. Munanena ntchito ya kuyambirira ntchito ya MP sichitukuko. MP ntchito yake sichitukuko, kuyimira anthu. Musandichenjerere. Zoyimira anthu zomuzithawa kwa. No. Sinchito yake. Fine mukanga timabwela kwambiri kwa kamuzu utu taya kamuzu. It's when ntchito ya MP was on legislation kupanga malamulo. Kuna kuti akasankhidwa and time manager yamangu panga point. It was easy for you kuti akangopanga point uchoke kumuzi kwakhale mulilongo. Koma Brian ineyo tatide lolo ndawina kusamuka kumudzi kuja ndikwakhala kulilongwe 23rd I will not come again. Aha, mwambano kulankhula nkhani ndi imeneyi. Tabwereza niso ndimwe chani? Munangoti masankhidwa? Ndasankhidwa lero. Yeah. Ndikunena kuti hayi ineyo ndikukakonza malamulo ntchito yanga ndiongokonza malamulo. Yeah. Anthu bye. Ndikukakonza malamulo kuti parliament. Osabwera so kumudzi kuti ukayimira muzovuta zimene akumana nazo muzitukuko. What? Ende vuto ndino. Because anthu sumuwauza zona. Chifukwa ntchito imene ntchito ya MP ndi ku parliament. Plan. Tikamapanga campaign pachi. Munamba mwapita apo. Inu mmakonda kuyenda inu anthu nkhani. Chinthu choyamba mukapita kudera. Mukapeza china chake chalakuja. Kodi kunoko MP ni ndani? Sumanena ino. Sumanena kodi ka bridge akaka MP ni ndani? Komanso campaign inali yonse munthu ine ngimendili panopa. Basi ndizawuzana kuti ineyo nathandizira 50+1 mundivotere anthu aku Mzimba South vote nathandizira 50+1. Ndimatha kukonza malamulo. Akuvotera? Yeah, but then you are equally to blame because I'm sumumauza zona. So, Bland, these things needs overhaul in terms of civic education. Nkhani hivi yambo perezerano kuti mwayiona kuti nkhani ndi 5 billion ya chitukuko iyi. Ayi Bland, munandifunsa kuti MP akunena kuti akunwekera 5 billion. Ndi ndakuyankha kuti ayi Bland, ndrama zaboma MP upayo kasonga zipange zokufunika aliyense abwere on board. That's why President Aja apeleka direction tapanga ni guidelines tuone kuti role ya wina aliyense DC role yawo ndio tani, MP role yake kale yotani, council role yake MP asazigwire dramazi. Chifandi CDF akuti mbuyo mu. Kodi ndi munthu wanu mwatsekeratu basi. CDF unadana naye cha MP. Kanyo muone kodi muzayimirapo. CDF MP amakagula amachita supply ma materials. MP yemwe wachita pass parliament, wachita pass bill ku parliament uja. I should be honest with you, that has never happened in Mzimba South constituency. Okay, maybe not yeah, so I cannot talk of others. Okay. Yes, that has not happened in Mzimba South. If you go to Mzimba South now and ask a VDC chairperson, produce me reports kabuna projects amene makama upanga for the past 6 years, they will tell you what's the way forward now? Bill yabwerera kwa president. Sine sainibwe. Way forward? Muibweretsanso. According to the constitution, bill ikabwerera imapita kwa speaker. Imapita kwa speaker ndi malinzo zimene yabwerera bill ichi. Paka panopa singakunamize Brian kuti I've had access of the reasons why the bill has been returned to parliament. So what will happen when we go to parliament? I'm hoping that a speaker can do the audience. Bill yanuija yatere zikatere ndipamenetso pano pakadziwika kuti what's the way forward. Koma constitution ikutipasa danga kuti tikakaona kuti mwina ma reasons amene apereka tikaona kuti akufuna tikonze apa zimatheka kukambira nanso kuti tenti ipitiseso ipiteso kuti
Ndona kuti constitution ndifuza kuti kanga mukaniza ayi simukaniza ndifuza mpaka lino mukaniza ndukaniza ndifuza bwana constitution is more than you. This constitution is more than you. Constitution ikupatsa danga kuti mta Constitution ikupatsa danga based on the reason that the HE has yes either to withdraw it, the procedure of withdrawing okay it, or detabling it. okay so do you consider mukazimvetsetsa bwino withdrawing it completely or retabling it? That's exactly what I'm saying. Kuti my reasons aja akabwera. Yeah. Ndikugambira nda speaker pamakhala option. The constitution has given process of withdrawing it, process of retabling. Tikaona which way kupanga retable based on the reasons we retable. Why did it have to be you? Nkhani amendment. Okay. Munachitodzipereka. I want to understand. Brian, mene alanga ndilapindula ndi constituency development fund. Sikuti ndikuzikudikira. Anthu kuti akupotere kumpoto kumzimba. Kuti pachina chake chimene wapanga. Okay. Mene ndinapangira naona kuti mene ndinapangira ndi mene anthu amanenera kumudziko naona beko mkoyenera kuti I can champion this because I know how to manage CDF. Mogwizana ndi anthu, mogwizana ndi akansala anga, mogwizana ndi mafumu anga. So this bill was personal to you? 100%. 100%. Modi nachitenga ndi mtima wanga wose. Modi kumacha panopa msamachire DPP, msamachire MCP, msamachire UTM. Machirani naye. Komanso mzani macha ino mlisiku ano kuchire yakati machinda ndako Mzimba South. Ana kutumani anthu ako Mzimba South zimenezi. Izizi modi nzoti Mzimba South. Ana kutumani. 100%. Tikati nipite ku constituency. 100% blind. Chambulanyina munantuma ku. Let's go blind. Let's go. Munachita consult liti. Ndio say mimi mapanga campaign. Yes, panga mimi si ndakuza kuti mauzo ndizapanga ichi, zapanga ichi. Ndendo tamazake muona ngati zichoka. On 5 billion. And CDF. What did they mean mapanga campaign? Zava billion zabula mu August. Okay. Pamene manifesto were being manifested. Kuma campaign takatupanga mimi tunatsika parliament April. Yeah. To August, April, May, June, July, 4 months. You had to promise people. Akula hapa sipali bwino. Hapa napanga koma tete zabitirize tizapange chonchi. Andu kuona dula akomadi zimina kuyankhula Chambulanyina zomveka. Wapanga podi chakudi, hapa no pada tatu tizapange chakudi. Yala tuizani litukuka. Moti chichi nachitenga kuti achichi ndichitenge. Ndachitenga. Ansanga naona ayenzo nadi. That's why 199 people, members of parliament, voted for it. CMCP inakutumani. Never ndipo plan neneso pano. CMCP. Anga simu ndi Phungu wa MCP kwa. CUTM, CDPP, CPP. It's me, Mzimba South. Nanga kumvana kumene kukulechokera kuti. Kumvana kwa kuti noseni mukhoza kuvota mufanana. Amene mwina mutafusa ma MPs. Nanga sasa papa chitali chabweraso mwina akavomereza kukana. Kodi chinthu ichi chona kuti anthu ataukana olokuchivomera. Kumana chivomera. Akachikana. Stop. Mo blind atati ichichi takachibweretsaso pa floor pacha. Ma MP kuchikana. Ndiye ndikakusiya kuti Malawi has spoken. Mukhala ndi mphamvu yokaibweretsaso patakhala mwayi. Ndi mmene zaibira. Muona ngati ndisingayibwezereze live. Munthu wake ndesine. Chambulanyina. Chinthu chimene akudziwa kuti anthu ako akathandizika. Sindingachisiye. Inkhani sidathengani. Chinthu choti anthu akumudzi akwe mchaka chake nakathandizika nsewu tikalima ndi grade. Ndikachisi. Chinthu choti anthu akwe mchaka chake nakakhala ndi ADC ho yoti asipanga ma meeting bwino. Misewu ikalimidwa bwino. Ndikachisi. Ndindi kusindikuganiza. Ndiye mutakhala kuti yabwereranso. Yes. Nkupasa. Malamulo amatija imabwereranso kwa president. Apopo zimakhala kuti sipano wa president imabwereranso kwa president. Madikiraso sigina chamweneko. Kuti what days. Amendo kusaina. Akasaina ikhala kuti Malamulo. Sanga kaneso kachiwiri. Malamulo constitution ikutero. Kuti ja? Constitution ikutero. According to section 75. Kuti 73. Ikabwereranso asaine basi. Asaine basi. Kasi okay, nimembe basi ngakhala mukuti nyoza yoncho. But kuti olotachira replay. Na kuti fair agreed. Yes. Sign ya Jere ikumaoneka ndithu. Ayi. Sign ya Jere and that I cannot withdraw. Bwana mblani. Yes.
Hayi koma musachoke mmawu. I still agree. Chifaife ndikunena kuti pamene pali nkhani kunena kuti Kuvuta inoni bati. simungakhale referee ku parliament. Ndiye mubwere ku constituency musewere. Sizimayenda choncho. Ndetu kunena kuti constitution yomweyo ikunena kuti taimire anthu. Mwayimira ku parliament itu. Kumudzisa imire. Modi mene nakhala ku parliament October, November, December. Basi nene kuti basi. Mwayimira ku parliament. Do you know kuti Malamulo? And I think inu ma MP you are equal to blame. Ntchito yanu job description simunawuze anthu ku constituency ko bwino. Okay, amene amapozisa nthawi ya campaign nice. Mazoda nice akakuita pa debate bati. Amakuza Chambulanyina kuti mwapangira chani anthu adi ayi. Ndipo mufuna kuti muzapangira chani. Okay. Mwene vetbla. Yes. Ndipo macho mazuka. Ndapanga icho. Ndimene ndivoteraso. Ndizayesesa kupanga ichi. So zalakwira kuchokera kutali. Kuchokera kutali. Ndalama izi zonena kuti zinalipo kale zoti zithandizira constituency. Okay. Woyang'anira constituency ndani member of parliament. Okay. Nimeona ngati kuti amalawa tanavesesa. Ndipo olo 5 billion atanena kuti ikhale apo. Okay. Aipezere zina. Inu mungokhala ndi anu. Ndikukhala ndika 200 kamene kanalipo kaje 220. Okay. I don't think there can be any problem. Okay. Yes. Kuma ino mukuona ngati kuti MP kuti tikufuna 5 billion ngati kuti izi zikachenda nazo tumbatu. Kuma sichonje plan. Koma imene ya 220 million mwina nayo koti lana kuti musaigwire zifakeni mana kuti amendment abanga kuti muigwire ausati kuigwira kuti muigwire uyang'anira chichewa zibuzisiyanisa kuigwira ndikuigwira mmanja okay koma kuyang'anira ndikuyang'ana kuti kodi zikuyenda bwanji kodi zatheka zimene zichatina kugwiza ndi my DCs zikuteka background zikuteka bridge kumangidwa adi iwo ungoyang'anira oversight. Chito zathu za oversight ndi representation mumazipimba ino kama kala program yani and how I wish my program ina ndizikhala mzibwera ndizibwera okay ndizibwera mafuso osaja mzidifusa ide okay mzidifusa so it was not MCP imenena kutumana never ndipo it was not chipani cha palibe platform ile yose imenena club kuti MCP and do you know kuti mu manifesto ya MCP mulibe zimene amendment okay do you know kuti mu manifesto ya DPP mulibe zoti azapanga amendment do you know kuti manifesto ya UTM mulibe za amendment inu ndipo zitenga kuti nazitenga ku constituency kwangu so don't attach this amendment to any party okay ndipo pano sindikulimba na kapena sindikususa ndi chipani chichonse ndipo sindikususa ndi fundo za chipani chichonse ndikupanga za amendment kuti anthu akumudzi kwathu akhale access ndi chitukuko basi. So 2019 munawina ngati wa independent then later muna join MCP kapena DPP na join MCP muna join MCP why and how much munafunsa yes titawina independent na tikaso kumudzi modi ndi ma clip amene napanga misonkhano ndithu yambiri ndipo I was leaving it open kuti ndino wa independent should I proceed like that or I should join a specific party and then amalemba UTM time ine kuchukwa kwambiri UTM ena amalemba MCP ena amalemba TPP ena amalemba kuti akhala pomwepo so mavota ambiri amene nawo peza nditapanga consultation and only join MCP okay point that was 2021 okay yeah then apa ndi munaloweratu ndi munthu wamwe mu MCP moti nawina pa MCP naina MCP koma kumudzi kwathu akokukulu pa member of parliament makhala weka foti ku Mzimba kumtati muonezese Mberwa district council pa ma MP 11 ma MP amene anawinapo is only 3 and among these 3 2 ladies it was only me who won in Mzimba wa MCP okay yes sidachita bwino MCP chifanyani ku Mzimba poti sitine muwo yankhulira MCP ndikuona kuti ndilakwitsa okay plan okay for pano mundifusa za DPP ndilakwitsa sindifusa ndino Phungu wa MCP ku Mzimba and munena kuti out of 11 constituencies yes only 3 yes ndamene anawina yes ndi kufusa nini kuti mukazo chichita kuvuta ndi chani and I think it's a fair kwa ine nawina komanso president constituency kwangu ngati pali kuma constituency mu Mzimba amene president anawina
ndi constituency wanga a president achakwera. Oh. Yes. So that's why amnena kuti the attachment ya ineyo. And amaona kuti oh uyu MP wathu he belongs to this. Timpase so bambo wake. Ndi kwinako sindingayankhulire chipani cha MCP ndilakwitsa. Okay. Ndilakwitsa. So even because I wanted to take it further on a national tally, Yes. MCP sinachita bwino. Do you know what might have contributed to that? No, koko ndimkundilowesa kwina kumene manja anga siofikira kuti afike kumene. Kuti ndiyankhule za MCP at national level. Ndilakwitsa kwambiri. Okay. Chipanicho chili ndi woyankhulira, chili ndi structure yonse kula president, kuli wonse woyenera. Ineyo ndi deputy director of strategic planning. Ndikuti ndiyankhulire chipani ndilakwitsa. Ndilakwitsa. Mukhalabe ku MCP 5 years. 100% ndichoke chifukwa chani. Angasini mwamba kuti mumanukira nthawi na blue. Mwavalai. Blue mwavalai. Blue mwavalai. Suti iye. Yeah, shati. Tadikira bwana. Amatipulisa etiquette ku parliament. Amapulisa nja? Etiquette. Okay. Mutati muone suti ili ndika element ka blue. Okay. Muone shati so ndika element ka chani. Shati ndiya blue ili element. Moti ngara ndivaye so ka tie. Kana khala ka chani? Kupita bluish choncho. Okay. Kapena ka black or ka lady kuma pa kalibeti ma colors tachani. Etiquette muzokuona kuti mavalidwe kuvala motani. Ndiye mavalidwe amene wasakutanthauzira. Sikulowera kuna kwake. Sikulowera chipani. Mavalidwe amene wasatone zoti mulowera kuna kwake. Sinta chipani is not the best solution of saving the people. Okay. Sinta chipani. Yeah. It's not the best solution of saving the people. Ndiye sinta chipani mmalandira ku chipani kwanuko. Simauza kuti bwedera. Ine ndapo munthu. Kuchipani kwanu amalandira. Simwandizi wapanopo. Ndakuti wani panopo. Mwandizi wapanopo. So munthu kupatikizani mafuso achipani baki. Munoti mwandizi wapanopo. Nakasino amene munena kuti kusinta chipani. Kumene. Kusinta chipani ine kwa ineyo. Ndiye sinta chipani wo. Chipani kwanuko mmalandira akabwera. Amene ndi mkafuse iwo. Iya inu muli komweko. Ndi kongo mkafuse iwo. Fine singayankhulire. Singayankhule kuti masintha chipani koma kwa ineyo ngati munthu. Ngati Chambulanyina. Noona ngati kuti kusintha chipani. Yeah. Sikutanthauza kuti ndimene umatumikira bwino anthu pa background. Okay. Kuti lero body lero ndi DPP. Ndipita ku DPP. DPP ikasintha ikazatenga UTM zapita ku UTM. Kwa ineyo ngati munthu ndi ma principles anga simaona kuti mpabwino. Ngati ndine wa MCP ndikhale MCP yomweyo ndatumikira anthu mene ndingathere pamene ndingalepherere kuti ndatumikira ndauze kuti apa pandalephera. Zikhale kwa iwo kupanga decision kuti tikupita mapeto kwa zokambirana zathuzi. Yes. Coming back to nkhani ya amendment. Yes. Our speaker akakufotokozerani you weigh the reasons. Yes. Ndipo mudza kuchita withdraw. Yes. Kapena mukhoza zachitanso retable. Yes. Mandiuza choncho. That's koma hearing you talk madzulo ano zikuoneka kuti mudzachitanso retable. Mukuona kuti mali pamtima. Mobanga conclude. Ndikuona ngati choncho. Yeah. Nkulako ukaniza choncho. Plan nkulako. Foti mukapanga conclude choncho. Ngasapeza ndapanga withdraw mzani na kuti mulichondo sakasikika pa decision. Ineyo mene ndikumvererani. Mwaponda mwala mudzakaichitanso retable. Mene ndikumvererani. Omwana ndaponda mwala. Mene ndikuonerani. Azili bwino tukaponda mwala ndizili bwino. Mwaponda mwala re? Ayi. Koma ndi bwino kuti amalawa ambesese. Kuti pamene a president achibweza chinthu chicha, a president achita ntchito yabwino kwambiri. Ndipo pano sichili kunyoza zimene achita a president. Palibe sinakumveni mukunyoza. Sinakumveni mukunyoza. Chonde zizikhale very clear kwa malawa. For ina amapanga interpret kuti yo Chambulanyina akupanga is against mwakuma kuti ayi. Chikabwera pa floor a speaker atipanga advice kuti these are the reasons. We weigh the reasons. Yes, on this is a president abaka guide choncho. Tipitire nacho. I also need to consult. Once I consult, I'll make a decision. Consult nda? Consult nda? Ali yes, I mean kuona kuti ndoyenera kupanga consult. Yeah. Ngasema nkhani nacho le constituency. Ega. Ndimo achita consult so constituency. 100%. Okay. Apart from UMP, mumatani. Mundine Brian ntamene magula ntchito namba kalekale kugula ndogulisa magali moto. Magulisa magali moto maka used. Mwene supporter wamkulu wa SBT, supporter wamkulu wa before
Moti business yangu. Komanso apart from that, ndimanyamula manachesi, ndimanyamula chinangwa, mabweresa bawaka wako. Magalmo dainda amakonda oyenda umene Chambulanyina ndi business mapanga. Ama Chambulanyina. Moti mkazaona kuti Chambulanyina. Muzidziwa kuti ndiyosokoneza. Ndakuzoti ndiyosokoneza. Mundi phela business. Ine ndi Nyamata. Okay. Ndimafuna kuti ma business tanga tati ngono tomweto ndipeze ndikathandiza anthu akwathu ndimsandonongere dzina asi ajabwino asi nekeso ndonongera basi pano azingogwira galimoto yanga sadero maso timagulisa maititi basi okay basi small scale basi small scale yeah small scale usapanga zambiri ya mungalangize chani aphungu anzanu komanso amalawi amene akutionera madzulo ano as your parting words tonight? Kwa Malawi ndimafuna kuti ndikupempheni chitukuko MP khasanga pange pakufunika kuti apange limodzi ndi kansala, apange limodzi ndi ma area development committee komanso na VDC komanso na mafumu. Tikabwera pa ndalama za constituency development fund, ndalama zimenezi zikubwera pa constituency. Ma stakeholders onsewa akhale ndi gawo lopanga zisankho zokomera anthu aku constituency kumene kuja. Ndibwere kwa aphungu anzanu. Tiye tatumikire anthu moona. Pamene pofuna kuti atumikire, tiye tatumikire. Maichi tizapanga kuti dziko lathu lipite patsogolo. Dziko mkwambiri. Muli pabanja? Muli ndi ana? Ndi pabanja, ndi ana 4. Okay. Banja limodzi awiri. Limodzi basi. Muyangana mophetera kwanje. Ndine kula mpingo. Moti takwa kutumika. Munditane ku church kwa ndiza kutumikira. Mpingwa? Mpingo wa 7. Ndine kula mpingo wochita, ndali kula mpingo wochita. Ndinapanga move ku Livingstonia. Okay. Panopa ndikakhala kunkoma sinodi ndinkula mpingo woyang'anira. Wolemekezeka Emmanuel Chambulanyina Jere. Yes. Tubiyamikeni titakuita nani kuchokera ku Mzimba South mwatilemekeza kwambiri. Thank you. Tikuthokozeni chifukwa choti munabwera. Takumvetsetsani bwino because nanga si ulidere kulingo taenda naye. Yes. Moti mu future engagements. Chonde tikhale pamodzi. So naye. Timvetsetsane. So naye. Komosa ndi muzisa kuinjonje makaini wa blind. Mwakhala pauje pa hotkale ndi mesa kuimira kwesa kupanga jonje. Nadala nafe chani ma MP. Zabata hizi. Zabachibali. Zabachibali. So naye. Za Malawi to save. So naye. Osati kapena koma pasakhale wajera. Pasakhale wajera. Komanso aliyese akhale involved. Zona. Tiguleni modzi chitukuko. Chabwino. Ndakumvetsetsani. Ndakumvetsetsani. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu iyi ndinali ndi Wolemekezeka Emmanuel Chambulanyina Jere, MP wa dera la Mzimba South. Ndine Banda, malomwe ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano and goodbye.